מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף י"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן די ערשטע שורה. די גמרא ברענגט א פסוק, ויצא אחד אל השדה ללקט עורות. די גמרא ברענגט א פסוק אין מלכים, ווי מען ווייסט דארטן איז געווען א הונגער, און אלישע האט געזאגט פאר זיינע נביאים דארטן, מאכטס א זופ, און דאס זאל מען אויסטיילן פאר אלע נביאים. למעשה איז מען געגאנגען מאכן א זופ, ס'האט זיך אויסגעשטעלט וואס מען האט אריינגעלייגט אין די זופ, איז אנשטאטס געווען א זאך וואס מען קען עסן, איז געווען פויזן. און קומען צו לויפן צו אלישע און זאגן, רבי וואס זאל מען יעצט טון? אונז אלע האבן געגעסן דערפון. ער זאגט ס'איז פיין, נישט געזארגט, מ'זאל אריינלייגן אביסל מעהל, ס'וועט אלעס זיין אקעי. איז אין פסוק שטייט ויצא אחד אל השדה ללקט עורות, ער איז ארויסגעגאנגען, האט מען אים געשיקט צו גיין נעמען עורות, למעשה ווי דער פסוק זאגט, ער האט גענומען א צווייטע זאך, אבער זאגט ער תנא משמיה דרבי מאיר, וואס מיינט די עורות? זה גרגיר, דאס איז ראקעטס, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געזאגט די וועדזשטעבל די ליווס וואס הייסט ראקעטס, דאס האט ער געברענגט, דאס וואלט געדארפט זיין בעצם וואס ער האט געדארפט אריינלייגן אין זיין זופ. און פארוואס ברענג איך בכלל די גאנצע זאך דא? ווי קומט עס דא אריין? וויבאלד מ'האט דאך פריער געלערנט, זאכן וואס קען צוברענגען צו קרי, זאל מען נישט עסן, איינע פון די זאכן איז געווען גרגיר, איז ברענגט ער יעצט און זאגט דעם פסוק, ויצא אחד אל השדה ללקט עורות, וואס איז עורות? דאס איז גרגיר. אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, למה נקרא שמן עורות, פארוואס ווערט עס אנגערופן עורות, פארוואס זאגט נישט דער פסוק וואס ס'איז, רופסט עס אן עורות, נאר וואס, שמאירות את העיניים, די ראקעטס, די גרגיר האט עפעס א, נישט קיין סגולה, ס'איז ס'טוט אויף אז ס'איז מאירות את העיניים, איז פאר דעם רופט מען עס עורות, פון לשון אור, פון לעכטיגקייט, ווייל ס'איז מאירות את העיניים. אמר רב הונא זאגט רב הונא, המוצא גרגיר איינער וואס טרעפט גרגיר, אם יכול לאכלו אז ער קען עס עסן, אוכלו, זאלסטו עס אוודאי עסן, ואם לאו מעבירו על גבי עיניו, דו ווילסט זאל אויפטוהן, זאל טאקע טוהן אז מאיר עיניו זאל אויפלעכטן די אויגן, אז דו קענסט עס עסן, אוודאי זאלסטו עס עסן, קענסט עס נישט עסן, איז כאטשיג מעבירו על גבי עיניו, לייג עס איבער דיינע אויגן, דאס אליין טוט אויך עפעס אויפטוהן. אמר רב פפא זאגט רב פפא אבער בגרגירי מצרנאי, מען רעדט דא פון גרגיר פון די פלאנט פון א זאך וואס וואקסט אויפן עק פונעם פעלד, דאס הייסט ס'וואקסט נישט לעבן אנדערע, ווען ס'ליגט צווישן אלע אנדערע איז יעדער איינער איז יונק די כוחות פון דעם און ס'די כוחות זענען אויסגעשפרייט, אז איך האב אויפן זייט ס'ליגט אליינס דארטן, ס'איז נישט יונק א צווייטע פלאנט נישט יונק אנדערע זענען נישט יונק, מען נעמט גארנישט אוועק פון דעם, איז עס א שטארקע זאך. און אזא סארט ליף, דעם גרגיר וואס וואקסט אויף אזא סארט פלאץ, דאס קען אויפטון אז מאיר עיניו קען אויפלייכטן די אויגן. אמר רב גידל אמר רב, זאגט רב גידל אמר רב, אכסנאי לא יאכל ביצים, א גאסט ער זאל נישט עסן קיין ביצים, פארוואס? ווייל ס'קען צוברענגן צו קרי, קרי מיינט הוצאת זרע, איז וויבאלד ס'קען צוברענגן צו אזא סארט זאך, דו ביסט ביי א צווייטן, שמוציג מאכן יענעמ'ס א זאך, איז עס נישט קיין ביצים. ולא יישא מטליתו של בעל הבית, דו גיי אויך נישט נעמען די טליתו דעם קלייד פונעם באלעבאס וואס ער טראגט א גאנצן טאג און דו וועסט עס יעצט נוצן ביינאכט, אזא זאך זאלסטו נישט טון, עס טרעפן אויפן קלייד קרי פונעם באלעבאס, עס וועט נישט האבן קיין פשט דאס, עס איז א עקלדיגע זאך, איז אזא זאך זאל מען נישט טון. דערציילט די גמרא, רב כי מקלע לדרשיש, ווען רב איז אנגעקומען צו די שטאט דרשיש, מכריז האט ער אויסגערופן, מאן הוה ליומא, ווער איז גרייט צו חתונה האבן מיט מיך פאר איין טאג, דאס הייסט ווילאנג איך בין דא אין די שטאט, איך וויל האבן א ווייב, דאס הייסט ער האט מורא געהאט, און פארקערט האט זיך געוואלט האלטן אזוי בטהרה, האט ער זיך אויסגערופן און געפרעגט ווער וויל, ווער וויל חתונה האבן פאר מיך פאר איין טאג, אז חס ושלום זאל נישט צוקומען צו קיין עבירה. רב נחמן, כד מקלע לשוחינסוב, איז אויכעט מכריז האט ער אויסגערופן מאן הוה ליומא. ווי די מפרשים זאגן שוין ס'איז זייער שווער דאס צו זאגן, רב רב נחמן, גאר גרויסע אמוראים, זיי האבן מורא געהאט זיי גייען דא אוועק פאר א טאג, זיי גייען אוועק פאר א קורצע נסיעה, מוזן זיי האבן איינער וואס זאל זיין אוועילעבל פאר זיי, זיי מוזן קענען האבן א פרוי מיט זיך. כ'פארשטיי נישט, אפילו א נארמאלער מענטש קען ווארטן א טאג צוויי, איז וואס איז פשט דא אז ער זאגט זיי אז ער רופט אויס מאן הוה ליומא און ער קומט צו א שטאט, און נישט נאר דאס, ער מאכט זיך בושות בעצם, שטעל דיר פאר ער קומט אריין אין א שטאט און ער הייבט אן אויסצורופן אזא סארט זאך, וואס גייט מען טראכטן אויף אים? איז זאל ער גיין טון אזא סארט זאך? איז פאר דעם זאגט די בן יהוידע פשט איז אז אין די פלעצער האט מען זייער שפעט חתונה געהאט, און די מענטשן האבן געזאגט נע מען דארף נישט חתונה האבן לאמיר האבן חתונה ביי די דרייסיג ביי די פערציג לאמיר שפעט חתונה האבן, איז ער אריינגעקומען אינעם שטאט און געמאכט א מצב פון דעם, און אפילו געזאגט ווער וויל חתונה האבן מיט מיך איך בין דא פאר א קורצע צייט, דאס האט געמיינט אז דער עולם זאל חתונה האבן, איז אוודאי האט נישט געמיינט זיך, און אוודאי האט נישט געדארפט האבן פאר איין טאג ווען ער פארט אוועק. נאר וואס, ער האט געוואלט ברענגען דעם שטאט אז די עולם זאל חתונה האבן אויף צייטנס, פארדעם האט ער אויסגערופן אזא סארט זאך. פרעגט די גמרא אבער, והא תניא רבי אליעזר בן יעקב אומר, רבי אליעזר בן יעקב זאגט, איך פארשטיי נישט ווי קען ער טון אזא סארט זאך, ער וויל חתונה האבן פאר איין טאג? לא ישא אדם אישה במדינה זו, א מענטש זאל נישט חתונה האבן אויף איין פלאץ, וילך וישא אישה במדינה אחרת, שפעטער ווען ער פארט אויף א צווייטע פלאץ, נעמט ער זיך דארטן א צווייטע פרוי. פארוואס? ווייל שמא יזדווגו זה אצל זה. עס וועט קומען צו שידוכים, די קינדער פונעם ערשטן פרוי וואס וואוינט אין איין פלאץ, די קינדער מיטן צווייטן פרוי וואוינט אויף א צווייטן פלאץ, זאלן חתונה האבן צוזאמען, נישט וויסנדיג בעצם אז זיי זענען ברודערס און שוועסטערס, ונמצא אח נושא אחותו, און ס'וועט אויסקומען א ברודער מיט א שוועסטער וועלן חתונה האבן. וממלא כל העולם כולו ממזרות. עס וועט אויסקומען די גאנצע וועלט וועט ווערן פול מיט ממזרים. ועל זה נאמר ומלאה הארץ זימה. איז פארשטיי איך נישט ווי קענען זיי קומען, קומט רב, קומט רב נחמן צו א צווייטע שטאט, און ער וויל נאר חתונה האבן מיט א צווייטע פרוי, ער וועט האבן קינדער פון זי, ער וועט האבן קינדער פון זיין ערשטע ווייב וואס זי איז אינדערהיים, און וואס איז געשען איז זיי וועלן חתונה האבן, וועט אויסקומען ממזרים. ענטפערט די גמרא אמרי רבנן קלא אית להו. ביסט גערעכט דאס איז נארמאל געזאגט, א מענטש פארט פון איין פלאץ צום צווייטן, זאלסט נישט האבן די ערשטע פרוי אויף איין פלאץ, און א צווייטע פרוי אויף א צווייטן פלאץ. אבער דא רבנן קלא אית להו, אזעלכע גרויסע אידן, זיי גייען אויף א צווייטן פלאץ, זיי האבן חתונה דארטן, יעדער איינער ווייסט מיט וועם זיי האבן חתונה, יעדער איינער ווייסט דאס זענען די קינדער פון די גרויסע אמורא רב, דאס זענען די קינדער פון די גרויסע אמורא רב נחמן, דאס הייסט איך האב נישט געהאט קיין מורא אז איך וועל נישט וויסן אה דאס זענען ברידערס און שוועסטערס מ'וועט צוקומען צו ממזרים. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, והאמר רבא רבא האט דאך געזאגט תבעוה לינשא, מען זאגט פאר א פרוי לאמיר חתונה האבן, ונתפייסה, און טאקע זי זאגט יא, ווייסט וואס, לאמיר טאקע חתונה האבן, איז צריכה לישב שבעה נקיים, פאר זי קענען חתונה האבן דארף זי ווארטן פאר זיבן טעג. און אויב אזוי פרעג איך דיך, רב מיט רב נחמן, זיי קומען דא אויף א פלאץ, זענען יעצט אנגעקומען, רופן זיי אויס, מאן הוה ליומא, ווער וויל חתונה האבן דא פאר איין טאג, צו פאר ווילאנג איך בין דא אין דעם געגנט, אבער למעשה, זי דארף דאך ווארטן זיבן טעג, איז וואס טוען זיי אויף ביי דעם, זיי קענען בכלל נישט חתונה האבן. ענטפערט די גמרא, רבנן אודועי הוו מודו להו, ביסט גערעכט טאקע פאר זיבן טעג, איינמאל זי איז מסכים צום שידוך, מוז זי ווארטן כאטשיג זיבן טעג, נאר וואס, רבנן אודועי הוו מודו להו, די רבנן פאר זיי זענען געקומען צו יענעם שטאט, האבן זיי שוין געשיקט מעסעדזשעס, זיי האבן געלאזט וויסן אז זיי גייען קומען, און פאר דעם מקדם הוו מקדמי משדרי שליחי, רב מיט רב נחמן האבן געשיקט שליחים צו יענע שטאט, און זיי האבן געמאכט א קאל אז זיי גייען קומען, און ווער איז מסכים זאל חתונה האבן מיט זי, און די שליחים האבן אויסגעזוכט ווער איז א פאסיגע פרוי, אבער טאקע דאס איז אלעס שוין געשען אסאך פארדעם, האבן זיי שוין צוגעגרייט די זיבן טעג, און ווען רב איז אנגעקומען דארטן, צו רב נחמן איז אנגעקומען דארטן, איז שוין אריבערגעגאנגען די צייט וואס מען דארף צו ווארטן, האבן זיי טאקע געקענט חתונה האבן, עס איז נישט געווען קיין שום פראבלעם. ואיבעית אימא דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, יחודא הוו מייחדי להו, ס'איז נישט אז זיי האבן טאקע חתונה געהאט, נאר ס'איז יחודא הוו מייחדי להו, לפי שאינו דומה מי שיש לו פת בסלו למי שאין לו פת בסלו. ס'מיינט נישט אז טאקע זיי האבן חתונה געהאט, נאר וואס פשוט זיי האבן שוין צוגעגרייט אז טאמער עפעס איז, עלן זיי קענען חתונה האבן. דאס אליינס וויסנדיג אז זיי קענען חתונה האבן, דאס אליינס וועט שוין גורם זיין זיי זאלן נישט צוקומען צו קיין עבירות. איז פאר דעם זאגט ער, לפי שאינו דומה מי שיש לו פת בסלו, למי שאין לו פת בסלו. זאגט די הייליגע משנה, מסרוהו זקני בית דין לזקני הכהונה, גייען מיר דא צוריק צום כהן גדול, כהן גדול איז יעצט פאר די זיבן טעג איז אין לשכת פרהדרין, ווי מען האט שוין געלערנט ביז אהער, די זקנים קומען און זיי לערנען מיט אים פרשת אחרי מות, זיי לערנען מיט אים די הלכות, ער דארף דאך גיין מאכן די עבודה, ער דארף וויסן וואס טוט זיך דא, איז לערנען זיי מיט אים אלעס. איז שפעטער מסרוהו זקני בית דין לזקני הכהונה, די זקני בית דין האבן געענדיגט לערנען מיטן כהן גדול, געבן זיי אים איבער פאר די זקני כהונה. והעלוהו בית אבטינס, מען האט אים ארויפגענומען צו די צימער וואס הייסט בית אבטינס, וואס דארטן האבן דארט מאכט מען בעצם די גאנצע קטורת, און די זקני כהנים גייען איבער מיטן כהן גדול, און אין די מארגן דארפסטו דאך מאכן קאמפליצירטע קטורת, דארפסטו ארייננעמען מיט די מחתה, מיט די גחלת, מיט די גאנצע זאך ווי מען גייט לערנען די גמרא, איז האבן זיי אים ארויפגענומען דארט צו די בית אבטינס, וואס אבטינס איז בעצם א נאמען פון א משפחה, וואס זיי זענען געווען, זיי האבן געהאט א שפעציעלע צימער אין די בית המקדש, וואס דארט האט מען צוגעגרייט די קטורת, האט מען גענומען דעם כהן גדול דארטן, און מען איז געגאנגען אויסלערנען ווי אזוי דארף איך מאכן דעם קטורת, עס איז געווען א שפעציעלע ארבעט, ס'איז נישט געווען א נארמאלע קטורת פון א גאנץ יאר, ווי די גמרא גייט שפעטער מסביר זיין דעם וועג ווי אזוי מען האט עס געדארפט מאכן, אז דאס איז געווען איינע פון די קאמפליצירטסטע עבודות פון א גאנץ יאר. האט מען אים ארויפגענומען דארט צו בית אבטינס, און מען האט געלערנט מיט אים די הלכות דארטן. והשביעוהו, און מען האט אים אנבאשוואוירן, ונפטרו והלכו להם, און נאכן שבועה זענען זיי אוועק געגאנגען. און וואס איז געווען די שבועה? ואמרו לו, זיי האבן געזאגט צו אים, אישי כהן גדול, אונזער האר כהן גדול, אנו שלוחי בית דין, מיר זענען די שלוחים פון בית דין, ואתה שלוחנו ושליח בית דין, מיר זעען די גמרא שפעטער וואס די לשון איז, משביעין אנו עליך, אונז מאכן מיר א שבועה אויף דיך, במי ששיכן שמו בבית הזה, אויפן באשעפער'ס נאמען פארשטייט זיך, וואס ער רוהט אין דעם הויז, שלא תשנה דבר מכל מה שאמרנו לך, זאלסט גארנישט טוישן פון וואס אונז האבן דיר געזאגט. וויבאלד מיר ווייסן דאך די צדוקים האבן געהאלטן אז די קטורת דארף מען מאכן אויף א צווייטן וועג, זאגן די זקנים, די זקני כהונה זאגן צו אים, זאלסטו וויסן, מיר זענען דא, משביעין אנו עליך במי ששיכן שמו בבית הזה שלא תשנה דבר מכל מה שאמרנו לך, זאלסט גארנישט גיין טוישן, היות דו גייסט זיין אליינס אינעווייניג אינעם היכל, קיינער גייט נישט זיין דארטן, איז בעצם קענסטו טון וואס דו ווילסט. זאלסטו וויסן אונז מאכן א שבועה אויף דיך. הוא פורש ובוכה, והם פורשין ובוכין. ער איז פורש און ער הייבט אן צו וויינען, והם פורשין ובוכין. כאילו, דארפסט מיר חושד זיין, איך בין דער כהן גדול, מיך גייסטו חושד זיין? איז פארדעם, הוא פורש ובוכה והם פורשין ובוכין. זאגט די משנה יעצט ווייטער, די נאכט פון יום כיפור, אם הוא היה חכם דורש, אויב ער איז א תלמיד חכם, ער קען לערנען, ער פארשטייט לערנען, האט ער אליינס געשטאנען פארן עולם, ער דארף דאך בלייבן וואך א גאנצע נאכט אז ער זאל נישט טמא ווערן, איז ער דער בעל דרשן, דאס וועט אים האלטן וואך. ואם לאו אז ער קען נישט, ער איז נישט מסוגל דאס צו טון, תלמידי חכמים דורשין לפניו, ער קען פארשטיין, ער קען לערנען, נאר ער קען עס נישט ארויסזאגן, ער איז נישט דער גרויסער בעל דרשן, האב איך תלמידי חכמים וואס זיי גייען לערנען פאר אים, און מיט דעם בלייבט ער וואך א גאנצע נאכט. ואם רגיל לקרות, אויב ער קען נישט דערהערן דרשות איז נישט פאר אים, ער קען עס נישט פארשטיין, צו ער קען עס נישט פארנעמען, איז אויב אזוי ואם רגיל לקרות קורא, אז ער קען ליינען, דאס הייסט מען געבט אים נביאים, כתובים, וואס האט נאר געהאט דארטן, ער קען עס ליינען, ס'איז דאך אלעס געווען געשריבן אויף קלף, נישט געווען קיין פינטלעך, ער קען עס ליינען, ער קען עס פארשטיין, איז אוודאי קורא קען עס ליינען. ואם לאו, אויב דאס קען ער אויך נישט, קורין לפניו, האט מען געברענגט אזעלכע וואס קענען ליינען פאר אים. ובמה קורין לפניו, וואס האט מען געליינט פאר אים? זאגט די משנה, באיוב, ובעזרא, ובדברי הימים. זכריה בן קבוטל אומר, פעמים הרבה קריתי לפניו בדניאל. איך בין געווען דער וואס איז טאקע געווען דארטן א כהן גדול וואס ער האט נישט געקענט, און איך בין געווען דארטן פאר אים, פעמים הרבה קריתי לפניו, און איך האב געלייענט בספר דניאל. דאס הייסט די גמרא וויל נאר, די משנה וויל נאר ארויסברענגען אז איך וויל האלטן דעם כהן גדול איך וויל אים וואך האלטן א גאנצע נאכט, איז נעם איך עפעס, א זאך וואס איז אינטערעסאנט, א זאך וואס וועט אים וואך האלטן, און דאס גיי איך ליינען פאר אים, און די גמרא גייט שוין מער ארום רעדן דעם נושא.